Assalamu alaikum, mi salmini on kala koy korɗo. Mi torike on kala hawrondirɗo e o vidéo an. Mi torike on ko yo on jento mo, senditanen en mo. Sendita mo kadi haa o hewtoya mawɓe men ɓen Fuuta Jaloo. E ko humodi non e ko fewndi ni ngal yeddotiral moolanangal e wonungal ka meɗen. E tawde ko mawɓe men ɓen tigi woni hannde no waɗi pecce ɗiɗi, sukaaɓe goo kadi no waɗi pecce ɗiɗi. Ɗum non fof wallataa en, nafataa en. Haray non, buy mi lanndike lan ko fii honɗun hay jooni mi yewtaali fii o programme. O anndi piiji no woodi, sintiniima si tawii ko mawɓe maa ɓen wonɗaa yiide no pooɗotira, haray no metti an ɓiɗɗo on ko ɓisoɗaa ɗon. Tentiniima si tawii ko argol waɗa yewtere yaasi. Parce que ɗum ɗoo ko ɓurnoo moƴƴude, ko yo ɓe évite no few, ɓe sela affaire kala ko woni discours, kala ko woni e yewtere attaque contre attaque e médiaji ɗin, attaque contre attaque e réseaux sociaux. Franchement, en torike mawɓe ɓen fop yo ɓe faamondir, ɓe fotta fii ndu suudu Fuuta wonaandu wooleede fii mum, fii ɗee ñalaaɗe wonaaɗe wooleede fii mum, fii ngal pooɗotiral e tawde kalifaaɓe men ɓen Fuuta Jaloo, inniiɓe kamɓe ɓe tawitataa pour le moment, parce que ɓe informa, ɓe nanu ko information ɓe nani, wayi wa si tawii kamɓe on haray ɓe tawaaka e programme on. Haray yandi men torike ɓe, mawɓe ɓen fow, mawɓe ɓen fow de tous les côtés. Wonɓe ɓen ka coordination Haali Pulaar, e kalifaaɓe ɓen Fuuta Jaloo, e équipe ji maɓɓe ɗin, kala wonduɓe e maɓɓe, kene e gunndoo, anndaaɓe ɓe anndaaka, ɓayru wonaa wonaaɓe ɓen wooleede fii mun tun, woɓɓe haray no ɓaawo no pooɗude programme ji ɗin, cenɗe ɗen, fii o division ɗo no yarra yeeso, ɗum ɗo le nafataa hay e gooto e men. Men torike on, menen fayɓen, accee fotton, ko si on fotti dow, menen men welto, ɓernda men ɓutta. Parce que de toutes les façons, ɗee cenɗe ɗoo ɗiɗi, si on ndaari hannde opinion on e communauté on, si on yewtidi e maɓɓe, on taway jama on tigi no divisi. Parce que on yi'ay wonɓe supportude e hella El Hadj Ousmane Balde. E no woodi kadi jokkuɓe e fii programme mawɓe men ɓen wonɓe ɓen ni Fuuta, ɗum ko e kalifaaɓe men ɓen. Mais wata en nafude. Mi weltike ɗo non huunde wootere, lan tori non Alla ɗum ɗon kadi yo resisu. Lan tori ɗum Alla. Ko tawde El Hadj Ousmane Balde waawi imminde délégation, yaa tawoya kalifaaɓe men ɓen, Fuuta Jaloo mawɓe men ɓen ton, ɓe yewtida e maɓɓe, ndaara si tawii ɓe waaway faamotirde e fii o programme fewndiiɗo ko humodi e Fulɓe ɓen. Parce que ɗum ɗo no ɓitti men, no ɓitti moƴƴa. Ko ɗum no metti hay yewtude fii mum. No metti yewtude fii honɗum? Ko tawi kon men faltaake buɓɓaade mawɓe amen ɓen. Sabu nandema wonaa ndin needi on tigi heɓi. Mawɗo ko ko teddintee. Donc, mais si tawii non ko mawɓe ɓen tigi woni pooɗotirde ton e fii programme, e tawata eɗen anndi pellet haa honto jamaa men on yiɗaa e ndii leydi, haray non kadi ko alhamdulillahi ko. Haray ɗo menen no aanini men. On délégation yawɗo Fuuta Jaloo, e tawde ɓe yehi ɓe yiidoyi e mawɓe ɓen, e El Hadj Bano Ba Pita, ɓe gayni ɗon, ɓe yehi Labe, hiɓe Labe, yewtidugol e ɓen ton, e El Hadj Badru en. Men torike ɓe, yo ɓe yewtu ko ƴoƴi, ɓe faamotira, ɓe wona huunde wootere. Wallahi ko ɗum ɗo weltinta men. Parce que woɓɓe kadi ko e ɗii crise ji ɗo ɓe waawata profitude. Ko e ɗii crise ji ɗoo woɓɓe heɓata jawdi. Ko e ɗii crise ji ɗoo woɓɓe heɓata poste ji. Ko e ɗii crise ji ɗoo woɓɓe heɓata ɓantal. Mi toraaki non Alla min yo mi heɓu ɓantal e tawde ko ko jamaa an on divisetee ɗon. Yo Alla dandam, faalaaka ndin jawdi, faalaaka ngun laamu. Toraaki Alla yo okkan ɗum ɗon. Hannde on yi'ay woɓɓe faalaaɓe yo Fuuta lancoy ɗon, anndi ɗum, ko onon ɓuri anndude ɗum. Sabu na ndema, ça fait des années. Hiɓe jokki tun no pullo divisoro e nder la Guinée. Tawata ɓiɓɓe fulɓe goo kadi no wontidi e ɓen faalaaɓe yo fulɓe ɓen diviso sabu intérêt piiji ɗiɗi, sabu jawdi e sabu poste, laamu, placeji. Ɓe tamoo ɗon, ɓe na waɗe ɗum e ɗum e ɗum e ɗum. Woton jaɓu, parce que nafataa en. Nafataa en. Waɗa discours, ɓay mi nanii nde yewtereeji, ɗi radioji, les grands médias. Hein? Ɗum no yewte e ɗemngal français. Halla ɓitti au fond de moi. Min ɗum ɗo, c'est une grande humiliation pour le Fouta. Woten jaɓu ɗum ɗo yaha haa ko woɗɗi. Ko ɗo non mi waɗata kollum e kala ɓiɗɗo pullo, wonɗa e institution internationale, wonɗa opérateur économique jo, wonɗa homme politique jo, kala ko tawata hiɗa woni e mum, wonɗa e administration guinéenne, tawata na wonduɓe e laamu ngun fii jiiɓugol programme ji men ɗin. Kala ɗo ɓiɗɗo pullo, kala koye korɗa, men torike on, wallitee en. Pottal fii ɓantal. Union Fouta. Ustaas ɓe men, jannguɓe ɓen, hoolora ɓen e diina l'islam, hiɗon ɗuuɗi. Homme politique ɓe men ɓen, hoolora ɓen, hiɗon ɗuuɗi. Diiwe ɗen international, hiɗon ɗuuɗi. Diiwe ɗen tati, Timbo Timbi e Labe. Hannde, alhamdulillahi, à l'international, no woodaa. Organisez le plus vite que possible, waɗon hiito e maɓɓe ɓen. Délégation yo immine le plus vite que possible, yewtida e maɓɓe ɓen. Parce que si tawii ɓeeɗa no décidi ko décidi kon, ɓeeɗa ka no décidi ko décidi kon, e hino le ñalaande ɓe wona nden pooɗotireede fii mun no hewtude le 23, ɗum ko e nder balɗe seeɗaaje, le 23 décembre 2022, ɗum ko ko hewti. Lan waɗde o vidéo an e talaata, le 20. Dans combien de jours? Inen tun jon ɗo, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, e nder 3, 4 jours. Si faamontiraaka ɗo e ɗum, haray, c'est que lanco ko eɓɓaa kon, haray woni sabu ayɓe. Wonɓe ɓen heɓude, ɗaɓɓude manankun e ɗum ɗo, haray en woni sabu riisingol ɓe. En torike on. Yandi, préfecture ji kadi Fuuta Jaloo ɗin fop. Ɗi fop majji, Fuuta théocratique on. Na e Fuuta Jaloo ndu. Fuuta théocratique. Ko tawata ado Lagine sendeede en quatre régions naturelles. Préfecture tawete ɗin, ɗin on fof haray no ko konti Fuuta Jaloo woni. Men landike on, walle en. Parce que association ji no e ɗin ɗon fof. Woten jooɗo, ndaaren ɓe mawɓe men ɗo, e sukaaɓe goo, no waɗde, no ƴedde cenɗe ɗiɗi, jooɗoɗen, observen ɓe. Ko mawɓe men. Ɓe ɗenngal mum waawata ɓen toowude e maɓɓe, yo ɗenɗe maɓɓe ɗen toowu e maɓɓe, kono haray ka naa ka réseau ji. Ko yo yiidu e maɓɓe, yewton ɓe. Ɓe faalaaka ɓe yon ɗo, yo faamotire, ɓe hersa. Haray non, onon ɓe Maamu, Dalaba, Pita, Labe, Tuge, Leluma, Kubiya, Maali, Gaawal, Kundara, Dingirawi, Telimile, Dabola, Kindiya, Boke. Mi waɗii to e mon fii Alla walle en. Walle en. Hannde Tabital Pulaaku no inneede ko e nder leyɗe 26 tawata ɓiɓɓe fulɓe no woni, tawata kamɓe ɓe position ni ɓe mari doole. E nder ɗun non, so tawii ko Lagine tugalal ko ɓura ɗon hooloreede e ɗen leyɗe ɗon fow, ko tawata jamaa won ɗon Lagine, ɓiɓɓe fulɓe alaa e ɗeya leyɗe fow e ɗuuɗude, si tawii ko enen kadi waawata waɗde, haray no satti. Tawde kon kam men surtout, haray ko côté mawɓe men ɓen, haray menen no ɓitti men ley, no ɓitti men fota. Yandi walle en, ɗun ɗoo faamotire, ɗoo e laawaade. Haray wonaali sabu ayɓe. Men torike on kadi, encore une fois. Yandi, on yaafoto lan non si tawii haalan kan toowi, kono meɗen wondi e annde. Ndaaree duuɓi jelu ɓe faalaa jiiɓude Fuuta Jaloo. Yaa haa tawata ko argol créa piiji fayda selanooɗi neeɓi. Argol créa inna ɓee ɗoo ko kaariiɓe, ɓee ɗaa ko kaariiɓe. Hiɗen gataade ɗo ɗun ɗon lannira ka meɗen. Woɓɓe no darii no opposi en ɗon, hiɓe ɓe wallitireede fii no on division ɗon laatoroo Fuuta. So tawii kadi mawɓe men ɓen tigi no immaade fii programme ƴetta côtéji ɗiɗi, waɗa guerre idéologique e médiaji e réseaux sociaux ji. Ko tawata kadi ka réseaux sociaux ji mawɓe no wirteede, no mankeede teddungal. Franchement, no ɓittimmi. Ko tawata mawɓe waawete mankeede respect. Parce que no mo kala waɗa e hoore ben mum. Hay gooto yiɗata yo ben mum e waɗe piiji gono ton. Hay si tawii hiɓe e ella, ko ɓuri moƴƴude ko yo gérer ka gunndoo. Kenen hulɓina ɓe, inna si on accaali men waɗa en ɗoo. Mais woten jonnu doole ɓe faalaaka ɓe hakkunde men yo moƴƴu. Mo kala ɗoo no miiji no mari goonga. Mais goonga kan ko si en fortii. Si en fortaali, haray gooto men alaa goonga. Parce que ɗoo en ɓeydaade en ɗuytoto. Haray non moƴƴanaa en. Surtout feeno ko fewnɗen ɗoo. Ɗun ɗoo no welini laamu ngun haa maayi. Fii on nun, ko tawata no duwano wonde objectif Guinéen fow hannde. Fii o transition no lannira, aren ko ɓenta kon ordre constitutionnel, développement ndaaren si waawa heɓaade e leydi, ɓayru transition avant ɓantata leydi aduna. Ta goɗɗo sabbo développement e transition. Ko neeɓude ɗun ɗoo wo, ko yoolo yala wonta. Donc, jooni no essentiel ji ɗin no hejjita, polémique no waɗeede. Kamɓe ɓe welti parce que là, ils vont dire, bon, ils n'ont qu'à, c'est bon. Ah, surtout que c'est le Fouta. C'est ce qu'on veut entendre. Ils n'ont qu'à bien se donner là-bas des coups, et puis nous, on est tranquille, quoi. On va bien enrôler notre programme. Ala ɓe welti. Tentinima ka tawata ko yimɓe men, ɓe ɓurɗen ɓen hoolorde leydi ndin. Waaw, no satti, satti. Meɗen waɗi ɗoo jikke e mooɗon. Wallee men, on yaafoto.